Andito tayo sa secret shop. Secret shop ni Machu. Yan o, $5 lang. Yung polo. Polo t-shirt. Polo t-shirt. Ito lang. 190 Ralph Lauren. No, mahal yan. Hindi ba ito? 190 secret shop. $30 si Chiki $30. Ito polo $350. $350 ganda oh. Yun oh. Emporio, Armani 99 Armani oh, ganda no, ganda oh. Armani magkano siya? 99 Armani, ganda yan oh. Ano lang, 99 lang 99. Ito pucha, Armani oh, 59 Armani pambabae. Armani 79. Pwede na yan oh. Emporio, Armani. Oh, ang laki nit yung short oh. Armani 99. Armani mga short yan, short Armani 79 lang, 79 ang short. Ito polo Ralph Lauren. Abo, grabe. Ganda oh. Ito maganda, nasa 180. Ganda naman yun oh, polo mga 180 to 30 lang. Bili na, pili na kayo, pili na. Suki mga suki, bili na kayo, bili na mga suki sa secret shop ni Bobot. Ayan ang secret shop ni Bobot. Mag online na tayo dito, ay bumili na kayo. 79 lang, 79. Ito yung mga jogging pants, ganda. 68 lang. 68 lang yung mga jogging pants. Puro branded naman yan. Armani. Not bad. Ganda. So dito lang, bibili lang kayo dyan sa secret shop. 79 short Armani. At pa dyan oh, puro Armani na yan. Armani. Ito to, polo t-shirt 160. May discount pa yan. Bili na kayo. Yan, bili na oh, yung gaganda ng t-shirt, puro branded. Yan, polo Ralph Lauren yan.
Polo 260. Ralph Lauren kasi 260. Ayun, 190 lang oh. Ralph Lauren 190, 180, 230, 190. Sa mga underwear yan oh, mura-mura lang, $30 lang. CK. CK. Opo. CK $30. CK yan oh. Ganda. Mga brief. Ralph Lauren 60. Ganda. Ayos. Ito gaganda ng Canada yoko na, magagastusan ako. Ayan, pero yan yung jacket Nacho, ganda oh. Ganda oh, sa'yo na to. Garment shop. Yan yung secret shop, garment shop. Yan na, uuwi na kami, nag-iintay na yung parachute drop, yung challenging sa kanya. Yan, nag-iintay na lang kami. Mag-check in na kami. Pauwi na ang delegasyon Elementarya Kalumpang 84. RC Racer. Galit sila. Yan, nasa taas ako. Boarding gate 10 to 11:19. Yan. Pero ayun, duty free. Baba na tayo. Plaza Premium First. Yan yata yung mga VIP, no? Boarding gate 1 to 9. Ayun na sila. At ayan, akit na tayo. Mamaya 9:40 boarding na tayo. Boarding tayo ng 9:40.